Hindi ako ng isda. Amo, sabi pusa eh. Isdang panto, isdang dagat. Dagat na yan. Yan. Oh. Wow! Lalagyan eh. Oh, dalag. Daming hip mo. Oh. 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 Daming hip yan. Oh. Buha ng susan yan. Susan. Kung mo nalagyan ng ipon? Okay. Oh. Lagyan ng ibon. Ipon. Ah, hipon. Kala ko ibon. Ipon ba? Ipon. Kasi bigay mo yan. Damit yung tiklayan. Di yan. Ashlyn. Lagyan mo muna dyan oh. Yan. Paano nalagyan ng ipon? Lagyan dalag. Maraming aligasin to. Oh. Ilan nakuha mong tilapia? Masarap yung tilapia eh. Kung laki ah. Nakaulam na ba kayo ng gatawid, guys? Yeah. Ito yung mga kasama niya, oh. Dami, oh. Si third. Wala na lagyan. Ito. Mamaya na ako nakuha. Net. Ito mo si third. Limango. Oh. Malabo pa yung ilog. Kaya Yun yan oh. Masarap tilapia. dami hipon, no? Pag-jumping. Pink salad. Ah. Kabraso. Wow. Salang natali kong talag. Malaki naman. Malabo. Tubig.